le suafa man malo le tatou ali faola Yesu Keriso e faatalofa atu ai le mai mua mai o le tatou atunuu faape o maua mai le tatou pokalame i so se tafa o lenei lalolagi ma o se faapoupoga foʻi lea o le tatou pokalame inā viviia o pesepesega ma viiviiga tu faatasia ma uina tutaʻo atu e lau TV tu e faakasā auā lau mai moa faafofoga ia sasā taʻitasi ia o le manatu autū mo lenei asasā e tusai ma le faasinoga le faitauaso e fai mai ala manumālō mo le ekalesia ia o le alava ua malama i ulugalu le talitonuga le aukerisiano o le ala lava i le manumālō mo le ekalesia i leai lava se isi ala ua na o Iesu ia o se ala i le faigofie le mulimuli ma le fai o le finagalo o le tatou atua e faigatā e tigā e timuia laina ma o siosia mafatia ai e lē taumati e lona taunuuga le ola e faavavau pe atumau i ala o le atua ia le o sauni mai le au faipese malosi mai Sydney New South Wales e fakasā Crossroad o loo galulue ai nei le susuga i le faafeagaiga ia sua faisoliola ma le faletua ia lea soliola ia ma le pese se lau 5 Iesu e o te fia fai o lau taulaga iā te oe Oh,
Fetala Yesu i tusi a matai o mta po fit fa u po se fu mar fa fa apia. Wa va api le fa totoa. E lau titi fo i le ala, e tau atu wai le ola. E toi titi fo i la tau e maua. O le ale wingo i fa upunga. Fai mai Yesu, e le fai ngofi le sao atu i le malo le atua. O wa fai mai nisi tala inga, a savalia loa le ala le o ala le atua. Yo no ko meti ale an fai ngofi e mea uma. O se ala le ai ni puapuanga, le ai ni fai ngata. Ya ai le ai. Manino le sau nuanga Yesu, o le ala o le malo le atua e tumu i faafitauli. Tumu i tofotofonga o lo i tau ese o a whama matangi malolosi o soifuanga lo tātou wolam soifuai. Ia o lea, mo mia ai lo tātou savali ma le loto maulano. Savali ma le loto whanau nau i le atua o tātou o tangata le atu atoa. Ia mai le lawa se tasi o tātou, e ai le malo se savali ai le ala lea. Pe a lea unua malana au ai mai. Tau tino lo tātou vai vai, tau tino o tātou o tangata angasala. Yo leo sa ni mai le fa sa vini fo ma le pese se lauto se fulu e lo wali wo se i lo wo langa o mani. Oh
Ile tala ma rekol mta o sumatas. Fai mai na fasilingia ile au stau blang sili o tusi upu mto ina lo la tato wali faola. Po fea au mai ai le pule. Le pule lea na te fai ai va venga o le launga atu i tangata ia maisi. O fea sa le pule lea. Fai mai le tala na toe fasilia i lava Yesu ia i lato. Au le aso lato tali. O fea sa le pule lea. Fai mai wole ngana la tusi upu la au stau blang sili mato ina. Wala to le loa se tali. Na fa apea leo Yesu. Ya, leo fo ia o te le loa. O fasili ai se ha o le fia tali ai Yesu. Em fai ona fa apea, fa mai Yesu. Ya fa nga le ma fa fa. A fa yo le o popula ta waso. Sa vali pipili to tu mai e woti. Fa bata mai se tangata le pule le. Ye le ai wona o le atua to atasi na te au mai. Le atua se ese, le atua man. Le atua e pa ia. Ya le fa pesa vai te leuta. Ma le pese se fulu malatasi. O lo ngā lulu e nei le sunga ya muau whanga sua mtau vela whanga sua. Wha musika ina mao ina le sunga ya le ua alani whai ai. O le a whaia sina malolonga pupu. O na toe taliu mai lea wār whaua wina le tātou pokalame i nā vivi ia.
fai si tele le mautali tonunga ma onga ese e ona fa se ai ta u le tangata fa tua ia Yesu Keriso a ola Paulo ilana tusi le kalesia kaletia ta upu e mua fa upu e valu e fa apea ai pe tai wo lava ina tala ina I matou po se angelu mai langi ya te o se tala ese lea na tala ina atu ya I matou ya te o ya ana tema ia o le ale winga fa mai Paulo a fa ia nisi e tala I mai se tala ese le tala le ya Yesu Keriso ia malaya le na tangata pe fa mai lava o le angelu o lo tala ina se tala le ese mai le maliu ma le tu man malo Keriso e malaya lava le na angelu ia leo sau ni mai le special choir le kolisi fa fa au I malua ma le pese lua se lau fasu mal fitu e mali e lava le tala ya Yesu It's all
tele la to fisilingia le toya fio mai o le tatou ali faaola awa wala to faawinga ina faupunga Yesu le ai le matai o lusu malfa i lunga le maunga o olive fa pea e to tele o mai lo ingoa matau fa se to tele o taua matala o taua si taua le tasi nuu i le tasi nuu ma le tasi malo i le tasi malo o le onge o mafui e o perfeta pepelo o mea o maia ua iloa ai walata lata mai le ngataanga ioe e iloa ai walata lata ai le ai lava se tasi na te sila fia le taimi mai tula a wafetalai Yesu fai upu e torsu ma le ono e whaapea a le aso lava lea ma le itu waso e le iloa e se tasi e le iloa lava e se angelu i le langi e le iloa fo i le atali o le tangata ua na o le tamaa lava lona winga au wa tātou te tau mate pe sue pe sa ili le taimi tau wa tātou fa malolosi ma fi nau ma tumau folinga ya Yesu ai au wa tātou te popole fua isi mea au fai pese mai vai puna ma le pese se lau ono sumatasi o lo ngā lulue ai le susunga ya KF tuau ma le falitua
ua tele le mautala faatupu o i latou e taumafai e faamatala le lagi o loo tatou tausinio ai ua latou faamatala lea mea ma lea mea e uiga i le lagi a le molimau a paulo ina ua aluaʻi le lagi lea i le korinito e lua ma taupu e sepulu ma le lua e faapea ao le aoo atu lauupu i mea na vaaia ma faaliga mai le alii ua o iloa le tasi tagata o keriso ua tasi le sefulu ma le fā o tausaga talu ona segia o ia i le lagi tuatolu o te le iloa pe na i le tino o te le iloa pe le i le tino a ua silafia i le atua ua o iloa foʻi na segia le nā tagata i parataiso o te le iloa pe na i le tino ia pe le i le tino ua silafia i le atua o le ale uiga o le tala a paulo o lea ua faamatala e paulo lana experience le taimi lea na taia ai le pupula tele i le ala i tamaseko ona aveaʻe lea o ia i le lagi mana ia vaaia ai iesu ae fai mai ua ia le iloa faamatala mea ua ia vaaia ai le lagi afai la o paulo lea na iloa atu iesu tuetū ma o ia foʻi lea na tusia le tele o tusi o le fegaiga fou ae ua taʻutino mai na te le iloa faamatala mea o i le lagi o le fesili faafefea la ona tatou talitonu ia i latou na latou folafola mea tau i le lagi o lea ia tatou faitete ma mataala aua tatou te seetia i upu matala e ono sesē ai taua o le pese se lau valusu ma le tolu tautuanā le alii usuina e le ʻaufai pese e fakasāauala o loo galulue e le susuga i le faafeagaiga iā motusaga ma le faletua
le afaia sina malolonga pupu ona tau e taliu mai lea ua le fauna wawina le tatou pokalame ina viviia. O le mta upu lea i le whaolatanga. Ia mau ese ai nisi o talitonunga malotu. A mei nisi e maua le whaolatanga i le lei o au ngaluenga e whai. Po le tele o ngaluenga le lei e whai. Ia e whai mei nisi e maua a tausi le lei tu la fono e se furu lea ntu ina ia mose. Ia ma nisi mau talitonunga ese. A me whai ona maua le tali mai le evangelia Ioane. Ma tau pa su whawha i poiono lo whetalai ai Yesu. Wa unei le ala ma le upu moni. Ma le ola. E le alu atu lava se tasili tama pe a le ui mai ia tia. Io e wana o Yesu le ala tātou te sawa tuai le ola e whaavau pe a tātou talitonu ma whaatua tua ia tia. Mana tua fo le tala le ponga tā ia na whaasata roina ma Yesu. Whamai le isi ponga tā ia Yesu, Yesu e mana tua mai au. Pe a fio mai lo malo. Na whetala ia tu leo Yesu ia tia e moni o te whai atu ia tia oe. O le so ta te whaatasi ma oe i parataisua. Pau lava lea le mea na whai i le pongta. O le whaatua ia Yesu mai ia maua i le awanoa i le ola i whaavau. Io e le fua le tā maua ina o le whaalatanga i se tā malosi. So tā i loa po ni ngā luenga ta te whaia. Wana o Yesu. Pe whai mai lava o lou le lei e alu atu a tau le langi. Ia e le ma whai lava iau ngā luenga o na e sao ai ma maua le whaalatanga. Whaatua ia Yesu whinau i po mao te talo ma whailo na whinangalo. Au fai pese ma le whakasam tā vai ma le pese se lau luosu ma lua. O lo ngā lue ai le susunga i le whaafengai ngā ia lau titi. E o marwhalitua.
O le saua ino ke risiano le taimi o Roma. O se taimi whainga tā te le lea mo le au whaatotua. Ia o le tusi a whaalinga mta au koe fitu. O lo whamatala ai le tala noanga Ioane ma se tasi o to ina. O le wha moe moe ia moli mau tino Ioane. I la e o lo la e ina i la tau o vangaia le no fuali ia le atua. Whai mai e afe ma afe o le aupa ia o lo pepese ma vivi iae. O lo la tau pepese ma whai vi inga o le man malo. A wao i la tau ia o tangata man malo. O le fesili o ai la tau. O tangata tau wao ngā ina e le ola e le ali. O tangata alu wao ngā le ola. O tangata e le i solo muli e soifua ma le ola moli mau e ui na sawaina. O ala lava o pōpua ngā i le vai taimi o Roma. Ia alu fesili ai ale nei vai tau. Ia o pōpua ngā le nei vai tau. Ia o le tau singa o a inga. Tau tua ina o nuu ma le kalesia. Toa tele lava o solo muli ma o ese mai ai. A se whamanatu lea mo i tātou. Tātou loto te tele ma whina tu mau i le moli mau. O a lava whainga tā e whetai iai ma le ola. A wae la e ofu sisina. Ua whaasina sina ina le toto le tamai mamue. A tātou fia ofu i ofu sisina. Muli muli. Pau lava leo le awala. Ia lau whai pese e whakasa ma in Sydney, New South Wales. O lo ngā lulua e le sunga i le whawhiangainga ia whaasau maa ma le whaletua ia airona. Ia ma le pese se lau ono se fuma le whaa.
momoli le whaaftai tele tu tau au mai i le tātou por kalame. Le vaenga o whai ngā whaiva o mawhai ai o na whaatala lauina le tātou por kalame. A wā lau mai mua whaafafonga. O le tatalo, ia whamanuia tele le atua i tūte mawhaiva o whenga iai. A wā le manuia o Samoa. E le whai titia fo i le whaaftai tele i au whai pese whilwhilia mo le tātou por kalame mo le nei fo i asa. A wā se whe au o se whaamanatu. Ma se tau longo. Ina ia tupu pea maola ola pea. O le tātou whaatua tua i ake wiso Yesu lea. Ma tātou sanga vi ia lo na lofa tu noa. Ia tatalo i le atua o manuia. E sanga fua i le siu fonga malie le tā leni ma le anga waa. A wale tau tua ina o le atua i lea pitola au tā ua o lana ngalbenga. Ia wha malulua tu foi. A whaiwa iai se wha le tonu le au auna. Se upu se tū ma se anga. Ua le tau tamali i la au tō mai moa. Ia whale o le atua. Ma ngalo ai le wha tau waa. Ia al whai unga le nāre tātou pokalame. I nā vivi ia. Se i toi au lia foi le isi a sa. I le ola mal malosi mai le atua. Ai mo le teminei tō whāsoi fua.